Kuki gi support tawribani haiduna machin thiduna oidaba kaya ngangkiba mayang siphai sing hojik maya kumlagani. Army officer singna Kuki militant singna drone bombing chathakide hairabasu NIA na drone bombing chathaki haina confirm tawkre. Pauninko news service to phongdoropugi matung inna army officer singna lamdam asida thoklibe irang sing asida drone bombing chathakibagi khudam changdam leite hairabasu NIA na drone bombing chathaki haikre. Chatliba chahi asigi September thada Kuki militants in Chatikiba attack ta Maunaha ama Sikiba aduga Nauriba Machanupi amabuna sokan kiba togdok asigi investigation da National Investigation Agency na makata na tisinba matamda Kuki militants in mapam aduda drone bombing chathakre haibagi confirmation pikre NIA na thokiba togdok aduga mari lainana PNSS ki section 105 ki makada case file togduna special court NIA Manipur na Numit adugi crime scene gi video audio recording submit tawkibaga loinana NIA gi special public prosecutor PP na court asida submit tawkibada September amagi pung anirom tarakpada masak khangdaba Kuki militant singna kautruk amasung karangbal khul ani gi maning thangba singi saruktagi apaba makhal gi khulai sniper amadi drone sizinaduna attack chathaki haina submit tawki PP asigi makha taba submission da numit adumaktada Kuki militant singna awang thangba altitude tagi micham taba mafam aduda drone gi bomb thadaduna attack chathikiba thodok adu nation asida threat tawba thawongni Kuki militant singi attack aduda sahi kuntra mari surabi maunaha ama sikhi aduga sahi nauriba machanupi ama asok apan nangki panbayai Manipur da posting taramba army amadi military officer singna media sing da piba comment singda Kuki militant singna maitai khul singda drone sinaduna attack chathikibagi kudam changdam leite haina phongdokiba leikre Manipur gi mapung oiba yeknabasi India government ne haiba khangba mikupta irang asigi waroisin lakani nando All Manipur United Clubs Organization amuko gi president Phairoism Nando Luang na haikre Manipur gi mapung oiba yeknabasi government of India ne haiba khangba mikupta irang asi waroisin lakani wapam asi Manipur Maitai Pangal Welfare Association MMW on sinduna Palace compound leiba Hotel Castle na pangthokpa association asigi taramari suba mapok kumon thoram saruk yaba lakpada mahakna phongdokibani hojik thoklibe irang asigi matangda PH Nando Luang na makhata na hai Manipur da thoklibe irang asigi mapung oibe yeknaba asina thaiduna thamlaga atopa yeknaba macha macha singda midyeng thamli Manipur gi miyam gi mapung oibe yeknaba asi Government of India ni haiba miyam punna khangminasi madutada Manipur asi tangtaba phibam amada lakpa ngamgani Kuki lalauba singna apaba khulai kaya sinaduna maitai phuruki mathakta akanba landa chatharakliba ase Government of India na Manipur da chathaba tongan ba lalong kaya gi manung chalibani miyam ngak senaba leiriba Central Force singi camp manaktagi Kuki khulai paiba singna drone bomb sinaduna akanba mawongda landarakliba asisu Government of India gi thoksilni haibada haimanba thokloi Army camp tagi micham manglaba phawba Government of India na Army gi matakta lokhan pham thokpa action amadi Army gi maikai dagi makoina lawpham thokpa tekchak amata lawbagi mami tadri leimakongda leiba yangkai taret suba Mountain Division dagi Laisram Kamal Babu mangkiba dugi tekchak pumba Army na pugadabani Manipur da thokliba irang asigi amadi laikhidraba miyam gi tekchak pumba Government of India na pugadabani haina Nando Luang na makha taki thoram aduga mari leinana MMWO headquarters ki functional president Boboy Kori Mayum Nahai Manipur da Kundamaniriba Furup Singi Marakta Aigi haiba wakallon na mang tharga demand tawnarakpa asina punni hingminabagi masak adu kahennabagi machak ama oiragli lamdam asigi miyam punna nungsi sanana hingminaraba matamda Idea of Manipur sagatpa ngamgani Tha 19 hena Manipur da tangdung laitadaba phibam ama leiriba asi leibak asigi Prime Minister Narendra Modi na wafam amata phongdoktana tumina leiribasi Manipur asi India gi saruk ama oidrabara haibasi hangningai oi leibak asigi atopa state singda issue thokpa matamdadi Prime Minister na mityeng changduna atuba matamda loisinaba hotnai aduna Manipur na phibam asi yauraba phawba Prime Minister na tumina leisiliba asina Manipur asi India gi state ama oirabasu second class citizen ama oina lawi haiba mayek sengna takle haina mahakna makhataki Mahesor na lusingduna hayeng Delhi da pangthokadoriba mass protesta lusingba kayana saruk yagadori Mahesor thonawjam gi midyeng makhada hayeng Delhi da pangthokadauba mass protest against Kuki terrorista India gi mafam kayadagi lusingbasingna saruk yagadori Manipur da leptana thoklakliba lan asida
Kuki terrorist-singna chatharaklibba thawongsingi mayokta India pumba amato oina leminasi amadi India pumbadagi Kuki terrorist maru fangna muthalasi haiba wakhalonda hayeng Delhi gi Jantar Mantar da pangthokadoriba mass protest against Kuki terrorist asida India gi tongan ba luchingbasing laktuna saruk yagadori hayeng pangthokadoriba protest asida Delhi gi luchingba Phakre Alam Assam gi party asigi luchingbi Rumi Sharma Punjab ki luchingba Kulwal Singh Haryana की लुचिंगबा रवि राजस्थान की यूथ लीडर पंकज मीना महादेव सेना की प्रेसिडेंट पंकजानंदा भारतीय चौक इटका सान प्रेसिडेंट दिजेंद्र याउना तोंगान लुचिंगबा कयाना सरुक यागनी हाइरी इरांग असिना तमेंगलोंग की CJM कोर्ट मपुंग फाना थबक तौबा ngamdre RNPO हौजिक स्टेट असिदा थोकलिबा इरांग असिना मरम ओइरगा तमेंगलोंग दा लेरिबा चीफ जुडिशियल मैजिस्ट्रेट CJM कोर्ट मपुंग फाना थबक तौबा ngamdre स्टेट असिदा नॉर्मलसी लाक्ट्रिबा फावबा कोर्ट असी तमेंगलोंग अमदी इम्फाल दा नुमित 15 थमदुना मथौ तोहनबियु हाइना रोंगमई नागा पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन RNPO की माइकैदगी अपील तौरकली मणिपुर प्रेस क्लब ता पौमिसिंग उनबा अमदा असिन पौ गोलमैना हाई मे अहुमदगी हौदुना स्टेट असिदा थोकलिबा कुकी जो अमदी मैतै कम्युनिटी अनि की कन्फ्लिक्ट असिना मरम ओइरगा तमेंगलोंग दा लेरिबा CJM कोर्ट असी ngasi फावबा मथौ निंथिना तौबा ngamdana लेरी कोर्ट असी मथौ तौबा ngamdana लेरिबा असी था 10 सुजिलकले कोर्ट असिना मथौ तौरक्तबा असिना मरम ओइरगा तमेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट लेरिबा लाइरबा ट्राइबल मियाम की ओइबा लिटिगेशन कया कोर्ट असिगी सस्पेंशन नत्रगा पेंडिंग द लेरी याम हेन खुदोंग चाद्रिबा अमना कोर्ट असिना लेरिबा लिटिगेशन खरदी अकंगनबा मतमगी मनुंगदा लोइसिनगदबा यावरी मसिना लाइरबा ट्राइबल मियामदा हेन नुंगाइतबा अमा ओइहले तमेंगलोंगदा लेरिबा CJM कोर्ट सिंग असिगी जज अयाम्बा मैतैनी कोर्ट असिगी एडवोकेट चादा 95 मैतैनी कोर्ट असिगी स्टाफ अयाम्बसु मैतै ngaktani स्टेट असिगी ओइबा फिबा मसिदा मैतै कम्युनिटी की मियोय अमता चिंगदा चटपदा खुदोंग चादबा लेरिबा असि येंगलगा तमेंगलोंग की CJM कोर्ट असी नुमित 15 की ओइना तमेंगलोंग अमदी इम्फाल दा लेहेंदुना मथौ तौबा याहनबियु तमेंगलोंग CJM कोर्ट ता कुकी कम्युनिटी की मियोय सिंगी ओइबा लिटिगेशन सिंग तमेंगलोंग दा अदुमक तौजसनु अदुगा अतै एडवोकेट सिंगना काउंसिल ओइबा लिटिगेशन सिंग इम्फाल दा मखाताना चथबा यानबा मरी लेनबा ऑथोरिटी सिंगना येंगसिनबियु हाइना अपील तौरकली था असिगी तरादा चटकदौरिबा मियाम की खोंगचता लेबाक मियामना इसागी सिंथा लेप्तुना सरुक याबियु लुप मंगा इंडिया लेंगांगना लमदम असिदा चथरिबा थवोंगसिंग अमदी मणिपुर द ह्यूमन राइट खोंगाउनबगी थबक कया थोकलिबा असिगी मायोक्ता थोकलिबा अमुको पोइरै लेमरोल अमवोवा होकर अमदी MSF पुन्ना लुप मंगाना सिंदुना था असिगी तरादा चटकदौरिबा मियामगी अचौबा खोंगचत असिदा लेबाक मियामना इसागी सिंथा लेप्तुना सरुक याबियु नुमित असिना पुवारीदा मयेक लाना लेहौरगदबा नुमित अमा ओहेनबदा मियामना सु सौगतपियु हाइना अमुकोगी जनरल सेक्रेटरी अमदी लुप मंगागी कन्वेनर प्रताप लाइसांग थेमना फोंदोरकली ngasi kwakaitel akham leikaida amukogi office ta pangthokpa paugi mifam amada pratap na hai lakliba December gi tara International Human Rights Day numit asida miyam gi oiba mass rally ama chatnaba sem saba loire miyam gi khongchat asi ayuk pung tara da thangmai ban gi thau ground dagi hoduna samu mokong khoramban bazar fawba chatlaga kuman lampak ta lamthungpham oigani khongchat asida miyam na sintha lepiu amadi Manipur gi apunbagi saktam ama sagatnaba चटलिबा खोंगचत असिदा लेमिनरीबा कांगलुप फुरुप पुनमंगना सुसरुक याबियु हाइकी महाकना मखाताना हाइ इंडिया लेंगाकना लमदम असिसु मचेत थुगाइरकलिबा अमगा नुंसिनदनबा सिलिबा असिसु अचौबा लान अमनी खुलाई याउना लानथेंगनबा नत्रबसु इंडिया लेंगाकना फुरुप खुदिमक थुगाइदुना नुंसिहंदनबा होनरी लमदम असिदा लेमिनरीबा फुरुप खुदिमक असेटपा फिरेप अमलगा लोइनना इपा इपुना थंबिरंबा अपुनबगी पांगल असि हेना मरी चसिनहनबा पांदमसु थमलिबा खोंगचत अमनी खोंगचत असी पुवारीदा लेहौरगदबा नुमित अमा ओइहौबा ओइरसनु मणिपुर लेंगाक अमदी इंडिया लेंगाकना लमदम असिबु थुगाइनबा होनरिबा असि अइकोइ पुन्ना थेंगनहौद्रबदी तुंगी मिरोलना ngasiगी मिरोल असिबु वारौ हौरगनी चटकदोरिबा मियामगी अचौबा खोंगचत असिदा मणिपुर मुथतपा यारोइ सेल्फ डिटरमिनेशन इज आवर बर्थ राइट रिपील अपस्पा नुपी अंगांग हाटपगी थवोंग खुदकता लेपकदबनी हाइबना चिंबो खोलाउसिंग सिजनगनी अमरोमदा पाउगी मिफम अदुदा सरुक याकिबा लुप मंगा असिगी स्पोक्सपर्सन पुलिंद्रो कोनसमना हाइ
Universal Declaration of Human Rights December 10 asibu International Human Rights Day haina malemgi mafam khudimakta palan taunari asigumba thoram asi sinbagi maru oiba maramdi malemgi leibak kaya amadi chaukhatpagi lambida kumang chauksinna chatkhre amadi phampham thokpa right khudimak phangnakhre adubu lamdam asidadi khudong chaba amata phangdri right to self declaration Manipur da leitri miyot minei kaya ama chathari British singna semlamba draconian law upspa lamdam asida thamjinduna leiri masigi marumda miyot minei kaya ama chathari nupi oibi kaya gi masagi ijatpa singnarakpadagi masa matomda sijakiba kaya amsu leikre maram aduna upspa asi Manipur dagi mapung fana muthat patangai fade masigi mathakta tongan ba lalong kaya da afaba makhalgi kuchu khulai sinaduna lamdam asida human rights khonggaw naduna landaba leptri nupi angang kaya phaduna tamthina hatok pikhiba kaya su yaukre hairiba lan asi India lengak na khudakta lephan gadabani loinana leimakhong army gi thawong sing asisu miyam na hena khangnaraba ngaktani amadi awangba thakta condemn tawpham thoi hairaduna chatkadoriba khongchat asida leiriba CSO Mairapaibi lup khudimak na su saruk yabiu amadi mapung phan biu haina appeal tawrakli